Tipramotha BJP bai gedalui thangsokmani ullo tabokbo khabo udru-mudru sengmung kalaijak tongko songlukkurokni sabano bodronai bahike BJP no bodronai amhai sengmung kabui tongo TPF khainai rokni thanibo bo bahike Tipramothani borok batainai no jeng budoi mannai abo sengmung udru-mudru kabui tongmani no sabaiwi sana thang thanibo teibo sebo khabo udru-mudru thepawi rosyo Tipramothani neta Tipramothani leader Sakha Biplop Kumar Deb bo BJP ni candidate ya bo bagrani candidate se noro ke wansongo o Biplop Deb BJP ni candidate ho wansongo noro o Biplop Deb ka bo bagrani candidate se ke pa noro saimi adba haketabok sengmung kotor ke hai Biplop Kumar Deb bahai ke Tipramotha eba bo bagrani candidate engai mankha abono sengmung hai kapijak bobagra do phadi mangai sekangni siminde BJP ni engai samung khai tong henei bo sengmung kajak haketabok BJP no sajak ya engai Tipramotha habnai rok tei Tipramotha no sajak ya engai BJP habnai rok bodonai de belai kotor sengmung borro confuse sabno bodinai seng bahike BJP ne bodinai tasing sing khanai ne mane amting salayo anu panda seng purono Cina pandana so phong jeba sairika o ekon ti kam ga sayang ke borro osontu sungai ni so baksa borok lok tasing salayo borro confuse sabno bodinai seng bahike BJP ne bodinai tasing sing khanai ne mane amting salayo anu panda seng purono Cina pandana so phong jeba sairika o ekon ti kam ga sayang ke borro osontu sungai ni so ekodlo nugus tong serai ek pata dong tong 100 pata dong tong abon naina mishuya o ekodo joto no tong kono mungsaban kri mani kri noro ke wansongo o Biplop Deb BJP ni candidate ho wansongo noro o Biplop Deb ka bubagran candidate se ke pa noro saimi adba bubagran candidate sobo o Biplop Deb no borok bud basa na musung jagi aron borok bu te khorjak jiro horjak bu mungkai sokpai makai Biplop Deb mungpai sokpai dikha wana jak khale borok bu hai jeng susu rohya baike sokpai kase Biplop Deb bu mung Biplop Deb bu mung o borok ni candidate ya bu bagrani candidate si noro saide mangka